Acha, sobse age kotha ekta kobole mon ase. Etu government la scheme na, etu khan toh hoile hodai update dibole, etu la video anibole hodai bi update nathake na. Etu ketia notun update thakibo, etu time te dibo na, ani dibo. To etu nathaka time te toh enaka anibole olai jai na. Kile koile etu channel he toh etu government scheme, banking, finance etu la ase. To etu nimite koi kena ani ase. To sabole mon noha khan kunba thakise koile apuni khan bia napai na, moi ke maaf kuri dibi. Ketia government scheme la aro update notun thakibo, etu time te ani dibo. To aji ami khan la content toh etu, kun khan YouTube channel khulibole mon napare, sorom, face ahe bole, nohole content khan eku nai. Etu khan nimite AI na, khali etu news channel hi nohoi o, etu AI, etu Heyzine AI, etu use kuri kena apuni khan na Facebook khan bi monetize kuribo paribo, Instagram khan bi monetize kuribo paribo. Example, story na, story khan bi eni apuni likhibi na, ena hoina etu AI para kotha tu kuribo to, apuni para kuribole nohoi to, apuni etu story likhibole to na, etu to yate aha nai koise koile to, etu story likhibole bi ase to, ChatGPT koi kena, ChatGPT para modot kuribo to. Aru etu AI laga etu website te thaka etu photo ekla, etu AI avatar koi, etu use nukurise koile bi, apuni nijor la gao bi use kuribo pare, parise koile to apuni. Aru etu ekta bi poson pa nai koise koile to Midjourney AI ase, tate apuni kinaka art lage, manu tu kinaka type laga lage, etu kuribo pare. Midjourney cholabo mon nohoise koile bi Lexica website koi kena ase AI laga na, etu nimite koi kena moi encourage kuribole mon hoa khan to, etu khali youth khan he, chokra chokri khan para he pare koa nohoi de, bura buri khan para bi hikaise koile to, hikibo parise koile to etu paribo. Hoile specially youth khan ke target kuri ase, chokra hobi chokri hobi na. Eni apuni khan la time etu 1 ghonta 2 ghonta bi waste nokuribi. Apuni khan etu invest kuribi, apuni khan la time tu invest kurise koile 1 saal 2 saal piche te apuni khan kiba ekta to hobo paribo na. Ami bi ami la nijor ase de, moi kamabo pare ase de, koi kena. Etia nohoi, ahibole 1 saal 2 saal majo te na hoi jabo. Example, etu news, YouTube te koise koile bi sob para joldi grow hoa tu news channel ase. News channel tu khali Nagamese para khulibo lage, etu nohoi to. Nagamese la tu phota ase ami khan la state te. Apuni English para bi pare, Hindi para bi pare, Urdu para bi pare. Apuni etu kotha tu najanile bi eku nohoi o. Google Translate ase. Apuni etu Google Translate etu application download kurina rakhibi. Likha tu apuni English para likhibi na. Etu news tu jama kuribi, articles tu English para. English te thaki to etu copy kuribi. Ena hoina etu Google Translate te etu paste kuri dibi. Paste kura piche te apuni ki kotha para, Spanish para lage na, Chinese lage na, Japanese para, apuni etu ke convert kuribole mon ase, convert kuribi. Etu piche te etu AI website use kuribi. Ena hoina etu news khan to upload kuribi. Example koi ase moi, kile fastest growing channel to ekta to ase news channel. Etu nimite koi ase ami, alag nimite nohoi kena na. Income khan to kina ase najane ami news channel te to, ami to news channel to nai. Etu la to income to ami kobo naparo. Hoile fastest growing na, hoile bi sponsor khan bi thake news channel te bi na, advertisement etu khan bi thake. To etu AI la tate to apuni khan khali etu awaz bi kisim kisim apuni choose kuri kena lagabo pare. Nohoise koile apuni Nagamese para kuribo koise koile bi, apuni voice over kuribo naparise koile likhibo, likhise koile to olop diktar hobo. Nagamese to pronunciation thik olabo naparibo takhan. Bishi diktar ase, ami bi try kuri saise poila. Etu bishi diktar ase, time khai na. Etu nimite apuni khan etu Nagamese tu nijor para kotha kuribo. Kotha chukri para kuri ase, chokra la awaz tu kuribo koise koile to voice cloning bi kuribo pare apuni khan. Ena hoina juntu etu AI avatar apuni khan use kuri ase, etu ke etu tu hali dibo. Ena hoina generate kuri kena etu ek din te apuni na thik jani kena cholabole hikise, shuru kurise koile na ek din te tinta, charta, pasta video aram para banabo pare ho. AI website cholai kena. Etu nimite moi recommend kuri ase. Youth khan kiman eni khali te time waste kuri ase, waste nokuribi, time tu invest kuribi. Apuni aji apuni la time invest kurile na, adha ghonta, 1 ghonta hoile bi, 1 saal, 2 saal piche te apuni na, moi la bi ase de, moi bi income kurise de, kamai kena ase de, koi kena nijor para nijor ke ekta proud feel hobo. Ena hoina etu Facebook AI website tu use kuribi na, ChatGPT jabi. ChatGPT te apuni jokes ekta, nohoile bi story ekta, apuni prompt halibi, type kuribi, command kuribi, tai para generate kurina dibo. Etu piche te etu tu ani kena AI website te paste kuri dibi, copy paste kuribi. Etu article tu, etu piche te etu video generate hobo. Ena hoina Facebook te hoile bi 3 minute la video banabole kiman time lagibo? Cholabole hiki jaise koile 1 ghonta, bishi para bishi 1 ghonta lagibo. Etu bi nalage. Etu Facebook te toh etu upload kuribole bi time nalage o. Thumbnail samnail, description sescription etu khan nalage Facebook te na, direct upload kuribi. Hoile bi attractive, catching ekta hobo lage video toh. Manu ena scroll kura time te phat pabo toh, etu time te, "Etu toh bhal ase toh," koi kena. Ena hoina Facebook te kina monetization kuribo? Puila toh 10,000 followers thakise, etia 5,000 followers hoise. Etu pabole toh tuk nohoi toh. Kunba toh etia 5,000 par hoina bi thakibo na, etu channel sa khan bi, etu video sa khan bi. Kunba 2-3 hajar bi thakibo, 2-3 hajar thakile bi ki ho? Apuni etu, jodi etu planning, etu target thakise koile foreigner khan kunba ke, bura buri khan na, group khan sabi, ena hoina tate friend request pathai na, put kurna 5,000 complete kuribi, follower toh. Profile te thaka toh page te convert kuribi, apuni la Facebook toh. Etu piche te watch time 60,000 minute lage. Etu anibole bi eku diktar nai o, 1 mahina under te eni anibo pare, 1 mahina bithor te. Apuni group te na join kuribi, alag alag group te. Ena hoina apuni la video content toh bhal hoise koile, etu ChatGPT te kina prompt dhalibo, etu bi apuni etu olop cholabo lage, content bhal nimite. Apuni etu heading likha toh thik likhibo paribo lage. Ena hoise koile ekdum bhal generate kurina dibo na. Apuni etu aru AI website te jai kena paste kuribo, video generate kuribo, text to video. Etu piche Facebook te etu upload kuru toh ekta group te kiman kiman manu thake, nijor bi jani ase Facebook toh. Group te kunba te toh lakh lakh, crore crore bi thake. Tate share kuribi na, group te share kuribi. Tita na 60,000 minute tu na, najani kena ki jane kunba toh hapta majot te bi complete hobo. Ena hoise koile monetization criteria complete na. Cholo, time niphelabo, tutorial video te jabo. Etu kina kina etu banai, etu sabi. Ena hoina para tak kunba toh monjur thakise koile news channel bi khuli lobi. Nagamese te hoise koile bi, alag foreign language te hoise koile bi. Aru etu opor te aru bishi jankari lage koise koile toh Facebook Messenger la link video description te ase. Tate ahibi, visit kuribi, hudibi. Cholo, etia sob pra age screen toh rotate kuri lobi. Sob la phone te, mobile te ekta ekta browser thake. Etia ami yate search bar te HeyGen koi kena type kuribo. Yate etu second te dikhi ase, HeyGen AI koa toh ami etu tap kuribo. Etia yate etu second wala HeyGen koi kena thaka toh etu te tap kuribo ami khan. Etia etu wala interface khulise, yate ami khan etu yate right side te sign up koi kena likhi kena ase, etu sign up te ami khan tap kuribo sobse age. Etia ami khan ke etu wala interface te aro sign up kuribole aise. Ami khan Google pra hoile, Facebook pra hoile bi paribo, nohoise koile aro notun email, Gmail etu pra bi paribo na. Ena hoise koile toh ami Google pra sign up kuribo. Etu piche te ami choose kuri lobo ekta account. Choose kurise ami. Etu piche yate confirm koi kena thaka toh confirm te ami khan tap kuribo. Yate desktop browser recommend for better experience koi kena likhi kena ase. Etu nimite ami khan yate opor te etu right side te etu three dot ase, etu te tap kuribo. Ena hoina yate desktop site koi kena thaka toh ami khan etu te click kuribo. Ketia etu ami khan desktop site te convert kuribo, ena ahi jabo. Etu desktop site te convert nokura tak enaka nahibo de. Etu redirect hi hoi thakibo. Etu piche te ami khan yate sob pra niche te ase, get start koi kena ase. Etu get start te ami khan tap kuribo. Etu AI website etu te sob kuch ase. Yate aise etu business owner, etu khan ki ki ase, etu ami khan etu choose kuribo lage. To ami khan tu ki ase koise koile to yate number 3 te ase teacher educator koa te etu te choose kuribo. Etu piche te continue te tap kuribo. Etu piche te aru bi ena ahi jaise. Etu piche te aru third wala te training education. Etu nijor ki la line te ase etu kuribo lage de. Etu piche te continue aru bi etu piche te aru sabi, partnership na ki na company ase, huti ase, only me ekla ase. Etu te kurina aru continue te ami khan tap kuribo. Etu piche te ena ahi jaise. Etu apuni etu social media content karne bonai ase na, etu internal training na ki ase. To ami khan etu social media YouTube karne ase, to social media content. Etu piche te continue kuribo. Etu piche te social media la platform la naam ahibo ki laga na. To ami khan to etu YouTube ase, etu nimite YouTube ena hoina kurise, etu piche te submit last te. Etia ami khan ke etu khuli kena ahi jaise na. Etu te apuni khan sob pabo he etu. Etia yate saise koile toh bishi puzzle, confusing ase nutun khan nimite toh, first aha khan nimite toh. Hoile bi etu confuse hobole eku kam nai. Aji toh koa nishina khali etu video kina banai kena olabo, etu khali news channel hi nohoi, alag sources karne bi apuni use kuribo paribo. Ena hoina yate para video banai na apuni income generate kuribo paribo. Etu nimite sob detail tutorial video etu joldi he anibo kali porson majo te. To etia ami khan sobse yate opor te create video etu bi ase, hoile bi ami etu use nokoribo. Ami yate template koi kena ase na, yate etu right side te home la niche te template ase, etu template te ami tap kuribo. Etu nutun ena khuli kena ase de, yate bi ami eku nokobo, khali straight content te jabo. To etia ami khan yate olop niche te scroll kurina ahibo. Niche te scroll kurina ahise koile news, breaking news koi kena ase, etu bishi ase de. Ena niche te na ami khan ki laga category lage etu ase. To ami khan yate breaking news etu sabo, etu choose kuribo. Ena hoina yate ami khan yate news studio koi kena thaka toh etu choose kuribo. Etia ami khan yate etu la niche te etu plus icon dikhi ase, tate use this template koi kena likhi kena thaka toh etu jaga te ami khan tap kuribo. Etia ami khan ke next interface te etu ahi jaise na, ami khan yate etu manu tu change kuribo, ami khan etu use nokoribo, use kuribo. Etu right side te etu AI avatar etu sob ase, apuni khan etu tu choose kuribo pare, etu bishi ase, last tak ena ase. Etu yate khali etu template, etu AI avatar etu khan hi change kuribo nohoi, template khan hi change kuribo para nohoi, nijor la photo etu khan bi upload kuribo pare. Ena hoina face cloning na, face change kura ase, etu khan sob ase, all in one ase etu HeyGen AI toh. Ami khan yate etu wala choose kuribo, reporter toh, presenter toh etu wala ke choose kuribo. Ami khan etu yate ena scroll up kuribo. Etia yate etu takhan para ki etu ready made banai na ase, ami khan etu tu sob delete kuribole ase. Etia tu ami presenter, news presenter etu bi select kuri loise. Ena hoina etu juntu news article Israel aru Hamas war laga etu news article para ami copy kurise, etu bi paste kuri loise. Etia tu etu awaz khan eku huni na nidikhabo. Etia ami sida etu ke kina download kuribo etu dikhabo. Yate awaz khan bi change kuribo pare, nijor la awaz bi halibo pare na, takhan la opor te ami khan la awaz di kena bi kotha kuribo pare. Etu sob kuch pare de, etu para koi ase. Tutorial video is very important, aru moi etu ani dibo apuni khan interest thakile. To etia ami khan etu hoise na, etu ase de yate opor te ami khan right side opor te etu blue color te dikhi ase submit koi kena. Submit laga side te etu arrow mark thaka etu te tap nokoribo de, etu te tap kurise koile to etu poisa di kena download kuribole olabo, etu 4K video ase. Etu nimite ami khan yate submit koa wala te etu te tap kuribo. Confirm to submit na, ami khan la credit to 0.5 thakise moi la to, to etu para hoi jai. To etia ami khan yate submit te tap kuribo. Etia age te juntu video banaise etu generate hoi kena complete hoise. Etia ami khan la video tu generate hoi jaise. Etu piche te ami khan etu video te tap kuribo. Tap kurise koile yate play la sign olabo, etu play te ekbar tap kuri dibo. Etia apuni khan etu video tu 720 te lobo mon hoile download yate etu right side te niche te dikhi ase na, download koi kena etu la niche te 720p, 1080p, ena hoina 4K jaise koile etu tu premium ase, etu subscription te he pabo etu. Etu nimite ami khan 1080p te lobo, 1080p loise. Etu piche te ami khan etu la niche te download original video koi kena ase, etu te tap kuribo ami khan. Etia video tu etu download hoi jaise. Etia ami khan VN Editor app te jabo. Etia ami khan etu VN Video Editor etu te ahi jaise. Etu free app ase, watermark bi nathake yate. Ena hoina without internet access kuribo pare, ekdom bhal ase. Ami bi hodai etu cholai, bishi bhag tu primary video editor ami etu use kure. Ena hoina kiba kibi olop extra khujra mujra kuribo koise koile Motion Ninja cholai, etu duita use kure ami. To ami khan yate plus icon te tap kuribo. Plus icon te tap kurise koile ami khan ena ahi jabo. Etu piche te new project opor te ami khan etu te tap kuribo, new project te. New project te tap kurise koile ki ki video ase etu khan sob ase. Ami khan la eta download kora tu etu ase, etu te tap kuribo. Choose hoise, etu niche te right side etu bottom te arrow mark thaka tu etu te tap kuribo. Etia ahi jaise etu video tu, etu ase na. Yate ami khan ki ki edit kuribo mon ase edit kuribo paribo. Hoilebi sob para age etu slide kuri kena last te loi jabo, etu blank thakibo, input title kua tu etu delete te tap kuri kena etu hatabo. Etu piche te etu ke opor te original koi kena ase na, etu te tap kurise koile etu ratio ahibo, YouTube la ase, etu para 16:19 etu ami khan select kuribo. Etia ami khan etu te ki kuribo koise koile etu TV nishina chutu ekta ase na, etu te ami khan etu war laga etu footage ekta halibo. Etu nimite ami khan etu right side te sabi etu music sign ase, text ase etu aru PIP na, person in person, etu te tap kuribo third wala te. Etu piche te aru yate video photo te tap kuribo. Moi yate ase etu lobo. Etia etu ahi jaise. Etu piche te ami khan na etu eni boga ekta kona te dhuri kena etu olop dangor kuri lobo. Etu dangor kura piche te ami khan yate niche line te etu hi dikhi ase na, etu slide ami hila toh. Etu te ena kurina last te ahibo, etu piche te mask koi kena thaka toh MASK. Etu te ami khan etu te tap kuribo. Etu te tap kurise koile etu piche ena ahibo. Etu piche te ami khan etu first, second linear nohoi kena etia etu second wala mirror koi kena thaka toh etu tap kuribo. Etu piche ena ahi jabo na, etu piche te etu he, etu ena kuri kena etu thik para crop kuri lobo. Etu piche te etu ekbar okay kuribo. Etu piche etu ke yate anibo, olop ena dangor kuribo. Etu piche te aru bi milabo ami khan etu ke ena kuribo. Etia milise, bohise. Etia etu khan sob setting hoise. Etia aru yate etu apni khan sabo pare etu movie news koi kena etu khan bi sob apni khan bon kuribo koile pare de. To etu moi etia eni direct bon kurina rakhi dibo. Etu kina bon kuribo? Jodi etu bon kurina bi alag bi apni khan likhibo pare hoilebi etu bon kuribole toh ami aru bi yate PIP te tap kuribo. Ena hoina aru ekta photo select kuribo. Photo te jabo, niche te ahibo. Etu blank photo ekta select kuribo. Etu hoise etu ke ena dangor kuribo ami khan. Etu ekta size sai lobo. Kiman tak para bon hobo na etu pura ke. Etu ke ena sai lobo ekbar. Etu piche te hoise etu. Etu piche te ami khan aru etu length tu ena banai lobo pura ena tani kena. Etu piche te etu ke aru bi crop kuribo de. Yate mask kuribo, masking etu linear etu te kuribo ami khan. Etu piche te etu ke ena chutu kuribo. Kiman dangor lage etu size sai lobi. Etu ase okay kuribo. Etu piche te etu ke ena hoina niche te namabo ami khan. Ena namabo. Etu ke namai dia piche te ena rakhi kena ami khan etu ke okay kuri kena yate kiba likhibole mon ase to likhibo pare. Etu te likhibo koise koile yate text koi kena thaka toh ena tap kuribo, text ahibo. Etu te text option te tap kuribo. Yate add a subtitle, subheading koina thaka etu tap kuribo. Etu piche te etia ami khan etu likhi loise. Etu piche te ami khan etu ke okay kuribo. Okay kura piche etu ke olop chutu banabo de. Ena chutu banabo. Etu piche te yate anibo. Color toh sabi yate niche te color ase. Etu te ami khan tap kuri kena etu ke red hoile bi banabo ena na. Israel Hamas war latest update ena likhi dise. Ena hoina apuni font handwriting tu kina lage na etu bi apuni choose kuribo pare ena. Etu choose kurise koile ena hoi jaise sabi na, ena choose hoi jaise. Etu piche te etu bi ase ena bi dibo pare. Hoilebi news la te toh ena khan standard nohoi kena eni ekta manu puribo para la ena dibo. Etu piche te etu te okay kuri dibo. Okay kura piche te apuni etu bi full tanibo. Ena end to end tanibo. Ena hoina hoise apuni la video. Nohoi. Etia etu video toh export kuribo. Export kuribo nimite toh yate right side top te opor te blue mark, etu arrow mark ase, etu te tap kuribo. Etu te tap kurise koile resolution khan ena ahibo, SPF. Etu FPS toh 30 te rakhibo, resolution toh 9 te rakhi dibo, nohoile bi 10 te bi kuribo pare. Ami 9 te rakhibo, 9 te rakhi kena 1080p te export kuribo. Etia etu export toh shuru hoi jaise video toh. The Gaza Strip's single operational power plant has now run out of fuel amid an ongoing complete siege by Israel, which is no longer sending its own supplies to the region and its more than 2 million inhabitants. The death toll is rising in Israel and the Gaza Strip as missiles rain down and hostilities rage for a fifth day Wednesday. Israeli military said it is amassing troops near the